Къарча-Черкес Республикала адгара зму культура нхагӏвы, арежиссер ргылыгӏв, зъачӏвагӏа йазъазу асуратгӏвгӏвы Быджь Амир йыршӏыйара ахъатаква щардапӏ. Ауи талант щардагӏвы ахьагӏвазапӏ, хвдугьи аквырцӏитӏ. Йцӏыхъвахауа алъахан Амир агӏвра тшадикӏылитӏ, адраматургия апны йкъаруква йырхъвыхитӏ. Апьесаквала, агӏахӏвахраквала, ауысаквала йалу «Сара сымгӏва» зхьзу акнига йкъальам йгӏахъыцӏтӏ. Ауи йаншвалтӏ абаза тгӏачва рбзазара, Афганистан айсра ачкӏвын Рамазан йылахь шахънапсаз йгӏарбагахаз аспектакль злайыргылыз апьеса «Рамазан». Эй, маду! Ачӏвыйа сгӏакӏабырхыщуа ужвыгьи? Бызчӏву ачӏвыйа йгӏаншаз? Ари амш мамыр гвлахӏара йшпасчӏвура атахъыйа? Спсы рыквын санзыргӏалхуаш, дагъьа счӏвыуитӏ, сдунейнахв. Абар уани уари гӏазабта сшвыквпӏ. Ачварта сгӏалахатӏ пӏапӏланкъвгарата, йсхъычта уахь зныла хӏснайахвхын насгьи. Ауатква йсбымыргӏан, маду. Бара га ужвыгьи йнабцӏуаштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, армасата сгӏайхырквын тацакӏ бызгӏазгуаштӏ. Щта, ауи бынкъвылсыргуштӏ, гвы бымрыдзын сара съадзану. Узгӏвадахатӏ, сычкӏвын. Нальчик къала йакӏвшаз Лагъь Кавказ федерал округ агӏвгӏвчва рыхъазла йадыргалыз аршӏыйагӏвчва ръачӏвагӏачпарта апны Быджь Амир хӏреспублика гӏайырбатӏ. «Сара сымгӏва» акнига йалашваз хгӏахӏвахракӏ алитература рхъвыхыгӏвчва алапштӏ. Абаза район апны аметодист ахӏба Меремкъвыл Марика зны дгӏасцӏгӏатӏ: Амир, ари апш конкурс аъапӏта уалныс гьутахъымма? – лхӏван. Йаман конкурсйа? – схӏван слызцӏгӏан. Агӏвгӏвчва анкъвакъвитӏ, – лхӏватӏ. Ачӏвыйа йчпара атахъу? – схӏван. Закӏгьи, – лхӏватӏ, гӏвыракӏ румазтын айшыста, – лхӏватӏ. Ауи аухӏщтта йалапшуаштӏ уацӏыхъван, ахабар гӏауархӏвхуаштӏ, йбзи, йагъьу, йгьыму. Зачӏв йсзаламылуаш, салалпӏ щта, йуымма кӏара? – лхӏван. Йсымапӏ, – схӏватӏ, айшыста, ауаса урышв бызшва бызлатахъу, – лхӏван. Урышв бызшвала йсымаз гӏахӏвахракӏ лыстатӏ. Азакӏы ахьыз амгӏарчӏаджьыгӏв, урышвла сапожник, йгӏвбахауа ауысагӏв, урышвла поэт, йхпахауа асуратчпагӏви акисеи райчважвара, разговор художника с холстом. Ауыгьи йтаскӏхын, урышвла йсчпахын. Ауаъа апынгьи Ачкала Георгий йыхьыз бзирала йсхӏваныс стахъын, ауи дгӏасцхърагӏатӏ. Йбызшва байапӏ, урышв бызшвагьи. Са сахьпшыхтӏ, акӏьитӏ, ауаса асуратчпагӏвгьи амгӏарчӏаджьыгӏвгьи ауи сзытайкӏтӏ. Ауат ахпа аусщтӏ. Ахпа аусщтын замангьи цатӏ, йара йсхъаштылхтӏ йлыстагьи. Уацӏыхъван йалапшын агьи йгӏарщтихтӏ, салашватӏ афинал. Афинал апны йшаъу акӏвпӏ, рыцӏа згӏвыраква бзита йырбауа йазыркӏкӏитӏта, шӏыпӏакӏ апны цӏыпх ацисквша йакӏвшитӏ ауи, цӏыпх ауи Владикавказ йакӏвшатӏ йшыздырхуала, сынчӏва ауи Нальчик апны абауаса акъала хӏазыркӏкӏын. Ауаъа Москва йгӏатыцӏитӏта агӏвгӏвчва бергьыльква, агӏвгӏвчва дуква ауат йрыдынхалитӏ. Йагӏвкваз, ауаъа йалашвакваз зымгӏва дасу йгӏвыз хӏрыпхьитӏ. Тшахьихӏыргӏвазитӏта ауат гӏадыруата хӏцитӏ. Ауаъа хӏанцара асхъан ахальатква гӏарауитӏ, ахальатква йалапшитӏ, ауи йаквчважвитӏ. Абауи апшта схъа сгвы хьаныкъвагьи тамкӏва Марика лбзирала абауи салашватӏ. Уцушма? – лхӏван. Адгалща зымгӏва дара ракӏвпӏ, дара рахчала узлацушгьи, узлгӏайуашгьи, узлабзазушгьи дара рабизшвала. Уыла угвы пшыхьтаспӏ, – лхӏватӏ, ууагӏаквагьи уба, бари, бари, багьи, – лхӏван. Сазжвынта ахъаз сынкъвызцауа, – схӏван. Зныкӏ ахъазгьи ауаъа чкӏвынчваква ракӏвзапӏ йцауа, – схӏван. Сынчӏва акӏвпӏ ауи йсапшу аныбыжь гӏарахв йаналага, 70 йнадзауа далалныс даквитӏта. Сцапӏ щта, сылапшыпӏ, йырхӏвауаз гӏапсхӏватӏ, саргьи критика йстахъыпӏ, сгӏвыраква заджвы дгӏасайбжьарныс, дрылабжьарныс йыздырума, хальатквакӏ агьиквакӏ сылихта хӏапхъала рыцӏа йагъьта йшансыргӏалуаш апш. Ауи апш мурад сымата сцатӏ. Йшсхӏваз апшта, бергьльыта йгӏатыцӏыз Москва йауакву насып сыман сауи сиквшватӏ. Насып сыман зсхӏвауа хвабыжта дара цӏула йымата, хальатӏ йалихуа арса угвы дгӏамсуата, ахъазауаса ажвакӏ-гӏважвакӏла лекциякӏ уыздзыргӏвуа ацкӏыс рыцӏа щарда сабап бзи гӏалухуата щапӏ, ауаса уахь йайыргӏвузата Михаил Михаилович Попов, Союз писателей России прозала дапредседательта, ауи дгӏайтӏ, ауи гвып срылачважватӏ. Хӏа хӏгӏвыршан, абауаса гӏвгвыпкӏ гӏандыршан апроза йалакву. Ауысагӏвква дыркӏьыдата, хӏара хӏкӏьыдата абауаса ауи апны хӏаквшватӏ. Ауи дицын Ольга Ильинична Новикова, «Новое время» рыцӏа йхӏаракӏу ари Россия апны журнал, Москва апны йгӏацӏцӏуа, ауи даредакторпӏ. Сквшпхьадзара щарда цӏуата дынхитӏ, лара лгӏвыраквагьи лымапӏ, абауапшта Попов-хауа, Бунин ипремия даноминация гӏатигатӏ, Плеханов йчӏвы, Горький йчӏвы, абауатква гӏайгта абауапш йыхьыз хӏаракӏыта, абауапшта дырра йымата абауапшта даъапӏ. Йшгӏацӏцӏызла, са дгьсымдыруазтӏ, ауаъа акӏвпӏ дгӏаздырыз. Щта ауи йшцауа ауи акӏвпӏ, апещ апны хӏагӏвначӏву дзасузлагьи дгӏабжьыцӏитӏта тшдйырдыритӏ. Сара ари сакӏвпӏ, араъа сауапӏ, йызгӏвыз ари акӏвпӏ, йбзазара дгӏаквчважвитӏ. Сас кьазу ангӏадза асхъан йара сасхьлапӏ йызлагӏалагаз, ацӏабырг ухӏвушызтын, угӏабжьыцӏта тшхӏырдыр, рхӏван. Сгӏагылтӏ, сыхьыз Амир, Быджьрагӏа срыуапӏ, Къарча-Черкес сауапӏ, сабазапӏ. Агӏвыра апны щарда гьцӏуам салагищтара, скнига закӏ-заджвыкӏпӏ йгӏацӏцӏхьаз, ужвы акӏвпӏ ачӏвархъа натыспуа. Ауаса ауи йсхӏватӏ, абазала йызгӏвуа рыцӏа йгӏасдахӏвата йгӏасархӏвитӏ, схӏватӏ, акритикква хӏахьыла йаъакву, критик бзикӏ дсымапӏ са, схӏватӏ, сацащахауата Чкӏала Петягьи йыхьыз схӏватӏ, абари дырдыруата йгӏацӏцӏтӏ ауыгьи. Ауи йшихӏвауала, абазала рыцӏа бзи сгӏвитӏ урышвла ацкӏыс, йауахӏварыквын абазала сыбызшва рыцӏа йбайапӏ, урышвла ачӏвыйа йбайата йзубо пхьадза, лхӏван дазцӏгӏатӏ ауи Новикова. Хӏыбызшва, схӏватӏ, ари адуней ахъахь апны зымгӏва рацкӏыс йбаргвкву йрыуата йырпхьадзитӏ, схӏватӏ, алингвистква. Араъа ажва алапӏ, схӏватӏ, ахӏарыфба абыжьква раъара йнадзитӏ, схӏван, йджьарщатӏ. Абазала закӏ хӏвастӏ, лхӏван. Хкъвпкъвылкӏ, схӏван. Йырхӏвауа гьакӏвым, рпыквквагьи рзымрыпӏатӏутӏ. Дашачӏвыйа апшта йалу, лхӏван. Арма хӏанаъаз, схӏватӏ, хӏрота гӏваца, схӏватӏ, зцӏарагӏвыда, 70 ацкӏыс щарда уагӏахъата хӏнадзун, схӏватӏ. Ауи йхӏылан аварецква, схӏватӏ. Урышвла йсхӏвапӏта, под мостом квакают 33 лягушки, аварскала йанихӏвуз джьащахъван абыжьгаща. Ауи, схӏватӏ, са счӏвква йгьазымдзыргӏвысыз, схӏватӏ. Хӏа хӏпны хчхъкъьакӏ. Ауи ансхӏва асхъан йхъыччуш йырзымхӏвауа, йджьарщуш йрымдыруата абауаса йгӏанхатӏ. Хӏыбызшва абауаса йдсырдыртӏ ауаъа, йшбаргвызгьи рдыртӏ хӏыбызшва, йджьащахъвахугьи закӏыпӏ, дашачӏвыйа учпауагьи, лхӏван. Уысагьи згӏвитӏ, схӏватӏ, ауаса йайхӏару сыздынхалуа атеатр акӏвпӏ. Атеатр, схӏватӏ, пьеса згӏвыхитӏ, апьесаквала режиссерта, схӏватӏ, йсыргылхитӏ, ауи апш хӏабаза уысагӏв йчӏвы, схӏватӏ, хвабыжта уысагӏв дута, схӏватӏ, Европа апны бергьльыта йаъакву рпны днадзауата Мхцы Кьарим йуысаквала, схӏватӏ, абауи апш йсыргылтӏ ансхӏва асхъан, угӏапхьастӏ, лхӏватӏ, ауи йуысакӏ. Абазашта сгӏапхьатӏ. Абазашта сгӏапхьан, ари йшвасхӏвауала, схӏватӏ, абазала гьакӏвым, схӏватӏ, ауи хӏыбызшвала ауи шпшдзу, ауи йшаныргӏалу ауи ажваква. Мамо, лхӏватӏ, ари абыжьгащалагьи, лхӏватӏ, йджьарщатӏ хвабыжта. Абыжьгащалагьи гӏабитӏ, лхӏватӏ. Абазашта йапхъахуз сасашва, йцӏыхъвахуз сасашва абазашта йаццакву щта, ауи абыжьгащаквала уже йрылархӏун ауи щта абызшва апшдзарагьи, абаргвырагьи, зымгӏвалагьи. Абауаса мчыбжьыкӏ хӏалан ауаъа. Мчыбжьыкӏ апны дзачӏвызлакӏгьи йуысаква зхӏвауа, йгӏвыраква дгӏарыпхьауа, хӏарыпхьакваз йалхӏыргун. Хвабыжта йджьасщауата ачкӏвынргӏа ауаъа Дагестан йауата, Дагестан йджьасщаз ашӏашӏкъара чвгьата йрымапӏ. Гамзатов Расул йыщтазырцаквауа ауысагӏвчва 10-гӏвыкӏ аъара анейтӏ, уацӏыхъван агӏвгӏвчва кӏьыдата, ауатгьи ауаъа рагӏвыкӏ ауи агӏвгӏвчва йрыуакваз дрылата Дамир Саидгазин йгӏвыраква санрыпхьа хвабыжта йджьасщатӏ. Уацӏыхъван пхӏвыспакӏ йара апшта Малика хӏва лцӏа хьыз Карюхина, ауаса хъацӏа, ауи лбзазара дгӏаквчважвауа даналага асхъан зымгӏва шалачӏваз схӏватӏ, ари лбзазара йылхӏваз акӏалагьи рыцӏа йджьащахъвапӏ, схӏватӏ, ари йылгӏвыз ацкӏыс, схӏватӏ. Лхъацӏа дурышвта адзин гӏайылрахвхан, Дагестан ауамкӏва сгьуыцниуашым лхӏван, Россия дрылата учительта дынхатӏ, Тамбовская область маджьара дцан кыткӏ апны. Ауаъа абу апш ухъацӏа дзабадырыз бзымкӏакӏва дгӏалилахӏан, дзин гӏаумахвкӏва сани саби йгьыруашым лхӏван, Кавказ дгӏайын Дагестан дзин гӏайахвуан, абауаса пхӏвыста диган, ауи лсабигьи длымата днетӏ абуа. Лсабигьи лмахъа дхъачӏвапӏ, йхъацӏагьи длыцта. Швабыжта йджьащахъвата ауагӏа унабадыруа асхъан ари абзазара апны шӏыцра щарда гӏауыларцӏитӏ. Ауаъа чеченгьи даъан, чечен Иса Закриев. Айсра йбатӏ, айсра шабгу дгӏалстӏ, йгӏахӏвахра хъвыц, айшысдзапӏ, айсра йцзы шагӏвыржваз дгӏаквчважван, швабыжта уазнархъвыцитӏ ари абзазара апны, ауи апш стильгьи аъата ари агӏвра апны, йанубара асхъан уыззымхъвыцуа щарда уазнархъвыцитӏ, ашӏашкӏра, сиздырума, рыцӏа гвыбзыгъара, гӏвыща агьиква уахь йанаргӏвазитӏ швабыжта. Ауыгьи швабыжта дсгвапхатӏ, хӏабадырда уацӏа ма хӏтелефонква магӏдатӏ, сиздырума, дасу хӏгӏабзазауа, хӏбзазараква хӏрыквчважватӏ. Швабыжта джьащахъвата хӏалан ауи амчыбыжь. Быджь Амира щардагӏв дсурачпагӏвта, анапӏлачпараква дрызъазата акӏвпӏ дшырдыруа. Ауи йчпауа апкъыгӏваква йанакӏвызлакӏгьи азъазара гӏарбараква дырпшдзалитӏ. Йапшым атехникаквала дынхитӏ: ачва, агӏва, айха, амшӏы, датшагьи щарда йгӏалихитӏ. Йчпалакӏгьи абаза уагӏахъа ртурых йшгӏарбагахуш дащтапӏ. Ауи акӏвпӏ асабиква рбжьарагьи магӏны ду зазибауа. Йдыруа, йзычпауа, йгӏадзынгылуа абанпара йшрылайгуш апшта тшыбжьараква акӏвйыршитӏ. Уыста йгӏаджвыквицӏалакӏгьи хъвдаквцӏара ду азйымата йырхъйитӏ, ацӏыхъвадза йнайырдзитӏ. Ауи йхӏаль ахцӏара акӏвзапӏ йкъаруква ъайырхъвыхуа агӏвра апынгьи йапхъахауа адахӏвра дазынадзарныс йталант йацхърагӏаз. Быджь Амир дызлаз агӏвгӏвчва райззара апны афинал гӏарбараквала ари ашӏыйара анйара дшалаз гӏазырцӏабыргуа сертификат гӏайырттӏ. Арейтинг гӏарбараквала проза номинация апны йгӏвыраква йагӏбахауа, 11-хауа, 13-хауа агылартаква ркӏытӏ. Интернет апны йгӏатарцӏахтӏ арейтинг дасу йгӏаларкӏгӏакваз. Ауи Малика зысхӏвауа лчӏвы асаби йымата йнайыз. Ауи АСПИР хӏва йапхьитӏ, Ассоциация писателей России, ауи йрыму ржурнал апны лгӏвыра ауи йгӏаквшвуштӏ. Ауи закӏыта далырхтӏ, хгӏвы алырхтӏ чкӏвынчвата. Ауаъа са сныбжьгьи нарахвуам, 30 йахъысуа, ауаъа дгьалачвахуам, Москва апны Липки хӏва йаъапӏ, йара апшта йадыркӏылуата, ауаъа хӏапхъа йгӏайуа асквш ауи йызшӏыртуаштӏ. Уацӏыхъван ауи Дамир Саидгазин зысхӏваз татарпӏ, Дагестан дауапӏ, швабыжта цӏолата дгӏвитӏ. Ауи йчӏвы ауи Попов хгӏвы йнайахвтӏ Москва журнал апны йгӏвыра гӏаницӏарныс. Са счӏвква ахпагьи швабыжта сгвыргъьауата зцӏара йауа, 40 йхъазым, 40 ауи йхӏызшӏырткваз ракӏвпӏ йнадзауа. 49 участник рпны рейтинг дыргылхын, са йагӏбахауа агыларта гӏасадзатӏ, ауи амгӏарчӏаджьагӏв йгӏатнагатӏ, ауи амщтахь йгӏайитӏ 11-хауа асуратчпагӏви акьасей райчважвара, «Разговор художника с Холстом», и 13-хауа ачӏвы ауысагӏв йыхъаз ажва. Ауат ахпагьи абу ахъапны йгылата абауаса рейтинг асдырбахын, швабыжта сайгвыргъьатӏ, швабыжта схъа ду йызбахтӏ. Ауи йгвасура закӏыпӏ. Са сажвынтахъа схӏвитӏта, сажвынтахъагьи сажвыта сиздырума, абар 60 сазынадзитӏ, хӏапхъала йхӏвузтын снадзуштӏ. Йгвасура закӏыпӏ, хӏычкӏвынчваква йалашвата, ауаъа абу апшта, абу апш азкӏыра, ауи апш адгылра йгӏацӏцӏзырквныз, йгӏарылсзырквныз, швабыжта рдырраква рыхъаз швабыжта йахъвауата, швабыжта, сиздырума, тшпшрата, тшашкӏгӏарата, йгӏарылахата хӏбзазара апны хӏлитература йащтагӏайуа йгьызбум, швабыжта йнашхыйапӏ хӏуыс рахьарат уагӏахъаква йгӏарыквлахарквын. Ауи Дагестан шызбаз йшацӏагылакву, йара Чечня шацӏагылу, Къабард-Балкъар, пхӏвыспа чкӏвынкӏ дчӏван, ауи луыс, лгӏвыра санапхьа асхъан, Валерий швабыжта йшылгӏвы, «Я, мой кот и Вайнберг», ауи апшта йылгӏвын, ари са дсыквлахушзапӏ схӏван. Студент, 20 дгьнамдзастӏ, унагӏва бабаз, сабипӏ ухӏвауаштӏ, ауи апш дырра цӏола лымата, Кабардино-Балкарий литературный факультет апны дапхьитӏ, ауаса йылгӏвын ауи. Хвабыжта ари абзазара апны щта ауагӏахъа дгӏайта дзачӏвыйа уара хӏва дгьгӏауызцӏгӏушым, ймагӏну гьырдырам. Кавказ хӏшаугьи абазаква щта мечӏыгӏвпӏ йыздыруа, хӏвидеоква, хӏрепортажква ауи сидрума йтакву, ауаъа арала йщардапӏта анахьанатырчвквагьи йцӏашкъвалитӏ, йалацӏитӏ. Вот абари йсгӏаныз хӏыбызшва абаргвырагьи апшдзарагьи гӏарцдырдырыз ауи гӏатгара дута йспхьадзитӏ, ауи рейтинггьи харгьи ауи апш, ну, сидрума, ауи апш кӏара гьаквсцӏум ари абзазара апны хӏырбагапӏ хӏвата. Ауаса абазаква хӏчӏвы йгӏакӏвызлакӏгьи йгӏахьымшвауата, йрыдзхъагылата, йагъьта ауаса хӏыхьыз рхӏварныс акӏвпӏ зымгӏва ари ззыхӏчпауа, са схъатала йшызбауала. Быджь Амир Нальчик хабар бзикӏ хӏызгӏайгын дгӏахъынхӏвыхтӏ. Ауи йара йгӏатгараква рацкӏысгьи чкӏвыныргӏа рпахь тшгӏахъызтӏуа алшара дайгвыргъьатӏ, зымгӏва дшрыцагӏвишуш агӏамальква дырзыпшгӏатӏ. Йалкӏгӏарата йсхӏвушыз закӏын, абауи адынаква рпны хӏандырца асхъан йгӏахӏачважвауата. Ауи Попов хъауа дгӏагылын йарихӏвтӏ зымгӏва. Ауи са сшӏала йсхӏвахныс стахъыпӏ, ари ауыпӏ йызбасхӏвуз, Альбина. Литературный институт кафедра снапӏыцӏапӏта, йхӏватӏ, хӏдиректор дгӏасыхӏватӏ, йхӏватӏ. Ауи Кавказ угӏацауа, йхӏватӏ, урыхӏвата уагӏахъаква, йхӏватӏ, акъабардейаква, йхӏватӏ, ауат рпны уцауазара хвгӏвы йнадзауата переводчик хӏтахъыпӏ, переводчик урышвла с кабардинского йзычпуш, хвгӏвы йнадзауата арыпхьагӏвгьи дрыцта, дара рфилолог йайрыпхьушта, ауаъа дрыцынхушта, экзаменква йрыцхърагӏата йыцӏарыжьуаштӏ, йнарахвуаштӏ зырхӏвауа акӏвпӏ, общежитие гӏарнатитӏ, стипендия гӏарнатитӏ, арыпхьагӏв ахча нхаша хӏакъ ду гӏайыртитӏ, ауыгьи ауаъа дрыцынхара ахъаз. Акъабардейква зынла йамцӏастӏ. Уацӏыхъван йгӏачважван, Дагестан хӏаргьи хӏтахъыпӏ рхӏватӏ. Ауи акӏвпӏ ауи Табасаранка дгӏагылын, хӏа хӏмечӏгӏвпӏ лхӏватӏ. Ауи Новиков йласхӏвыз лара дгӏагылын, хӏа, лхӏватӏ, хӏыбызшва зымгӏва рацкӏыс йбаргву абызшва акӏвпӏ лхӏватӏ. Ари, лхӏватӏ, Книга рекордов Гиннесса йалашватӏ лхӏватӏ. Хӏа, лхӏватӏ, абу апш лшара хӏымазар атахъыпӏ хӏаргьи ауаъа хӏцара ахъаз лхӏватӏ. Шваргьи швнайырквын швнасахвуаштӏ, йхӏватӏ. Ажва гьалам, йхӏватӏ. Ауи анылхӏва асхъан ахьани засхӏвыз дгӏапшын сахьыла дхъыччитӏ. Швыуа рыцӏа цӏабырг зхӏвауа заджвы. Йнамцӏыцӏх асхъан слыцхъагылын йласхӏвтӏ, Табасаранскагьи рыцӏа йхӏахьаква йрыуапӏ азакӏы, схӏватӏ, ауаса ауи рыцӏа йбаргвдзата гьакӏвым йшаъу, схӏватӏ. Ауат щта рдынаква, рпадежква 40 йнадзитӏ. Ауаса хӏа хӏчӏвы быжьгащаквала зымгӏва йгӏайхитӏ. Ауи хъалсырцӏатӏ лара, ауи зхӏвазгьи дгӏаслыцхъагылын, са сабазапӏ, схӏватӏ, абазаква рчӏвы акӏвпӏ рыцӏа йбаргвыта йырпхьадзауа алингвистква, схӏватӏ, араса, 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 араса йаъапӏ, схӏван, ауыгьи дадсыргылтӏ ауи. Ну, ауат зымгӏва бзипӏ, ауаса зымгӏва рацкӏыс йхъатата йспхьадзауа ауи акъабардейквагьи зцӏгӏаз, уацӏыхъван ачеченквагьи гӏагылын хӏаргьи хӏтахъыпӏ рхӏватӏ. Уацӏыхъван Дагестангьи, Чечнягьи, Къабардагьи йналазара, схӏватӏ, сгӏачӏваз саргьи сгӏачважватӏ. Абазакви абхазкви гӏанхитӏ, схӏваз асхъан йхъыччауа йалагатӏ, аурышвква ракӏвпӏ рыцӏа щардата йаъаз щта. Дзачӏвызлакӏгьи, йхӏватӏ, уацӏыхъван кӏьыдата хӏйачважвахын ауи Попов хъауа. Ужвы йшпасхӏвуш, схӏватӏ, акъабардейква анитахъу ауи тшадыркӏылта, ауаса хӏчӏвква тшадыркӏалын цкӏьа сидрума йанакӏвызлакӏгьи хӏгӏахьшвитӏ абазаква, ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ, схӏватӏ. Уацӏыхъван йгьсымхъамжьахуашма, схӏватӏ, йзасхӏвауа. Мамо, йхӏватӏ, тшадызкӏылитӏ йнейуа зымгӏва хъынхӏвы рымамкӏва зымгӏва нахӏахвуаштӏ, йхӏван. Абауаса сгвыргъьауа, ачӏв бзи сцаз, ауи сымцазарквын ауи хабар гьзымдыруашызтӏ хӏва, абауаса снашхква Алашарата сгӏайхтӏ. Сангӏайх асхъан зынла Чкӏала Георгий сизастӏ, Алашара дынхитӏ, абараса, абараса Гедугов Мурат йахӏвта, схӏватӏ, йазшвкӏы уагӏа, схӏватӏ, йара сидрума йшвчиуаш, йадгӏагалуаш ауагӏахъа, схӏватӏ. Ауыгьи сымхъауата Къванча Гӏумар йпынгьи састӏ. Гӏумар, схӏватӏ, уаргьи абари апшта сидрума уагӏата йудыркву апны йсызрадза, схӏватӏ, йсыздрадза ахабар, ари апш, ари апш шаъу апхьара хӏасабиква хӏщтита, ауаъа йапхьарквын, ауи гӏалгарыквын, йутахъу-йтахъымызтынгьи атакӏгӏвы ауи йаргьи йнапӏы закӏ гӏацӏцӏуаштӏ, закӏ йгӏвуаштӏ, закӏы далапшуаштӏ. Москва йгӏауыртуа образование зымгӏва рацкӏыс йхӏаракӏыпӏ, ауаъа рыцӏа бзи дырраква аъапӏ, институтта йтагылу, музейта йтагылу, рыцӏа уагӏата йаъу щта, ауапшта уабжьахъвата йуыхъвата акӏвпӏ йшаъу. Хӏчӏвква алашвазма уа, схӏван, ауапшта сазыгвжважвауата йызбасхӏвазгьи ауи акӏвпӏ. Амир, ужвы абар ари йгӏахӏпшуа чкӏвыныргӏа заджвы ауи ахабар йгӏаугаз йымаджьащахъвахарквын, дцара йтахъхарыквын, тшыззынайырхушта, дабазцӏгӏуша, тӏакӏв мгӏвакӏ йыквцӏастӏ. Тшыззынадырхуш Алашара акъала аквта йгӏану дзачӏвызлакӏгьи йырдыритӏ, Гедугов Мурат ахъвшара йнапӏыцӏу, Чкӏала Георгий ауаъа информационный отдел даунашвачпагӏвпӏ. Ауат тшырзынадырхарквын йанырцӏушта, са Попов йтелефон сымапӏ, сизасырквын, зынла абар араъа хӏнадзитӏ, хӏнахъатӏ, гвыпта хӏнадзитӏ агьи схӏварыквын, зынла йырчпуш, йадыргалуаш ашвъаквагьиква гӏарйыхӏвушта, мгӏва зынла йыквицӏуштӏ, йгӏацушгьи йгӏадгылуашгьи. Хвабыжта йстахъыпӏ, хӏычкӏвынчваква ужвы йгӏалгитӏ. Абар апхьарта апны сгӏанхауагьи са суратчпара йазызбжьитӏ. Ауаса щардагӏвы экзаменква гӏадзауа йаналагара асхъан йгӏацуш рымдыруата, дизайнерта зцуш рыцӏа ймират йырбауазшва, йгьсыздырам йызгӏазлырхуа, тшумрыхӏазыруатагьи узыцӏалуашта. Йгӏадгылуаш ауи апш рымамкӏва щардагӏвы аъапӏ. Ауат йыргӏазарквын, сыздырам, йгӏарылцӏуаштӏ щара ауи йцуш. Ауи йцуш гӏарылцӏуаштӏ. Агӏвра хвабыжта йхӏтахъу уыспӏ абаза уагӏахъа хӏбзазаща рдыруашта, хӏтурых рдыруашта, хӏцӏасква рдыруашта, ауаса хӏрылазгуш. Хвабыжта хӏырзыбжапӏ. Ачкӏвынчваква джьгарта швацӏагыл, тшырзынасырхитӏ зымгӏвадзугьи, ацкӏыс агъь ачӏвагӏа гьаъам, ачӏвагӏагьи схӏвапӏта, ари абзазара апны хвабыжта джьащахъварата йубауа зымгӏва узыгӏвхта, ауи уапхьауа. Ауи филологква са сшйахӏвапсаз зны филологскӏ йымйахӏвапсатӏ. Зымгӏвала дырра рымата, йадгалата, мировой классика гьакӏвым, зарубежная классика зымгӏва рдыритӏ, русская классика, уысагӏвтагьи дынатагьи йгӏащтӏухуз зымгӏва йахьагӏвазата акӏвпӏ йшу, дырра рымата. Абауаса йрапшхырныс хӏтахъыпӏ хӏычкӏвынчваква. Амир, ужвы йцӏыхъвахауатагьи сызлауазцӏгӏара стахъу, айшыста йгӏахӏаухӏварныс, абар ауи афестиваль уъацаз, уара уыршӏыйара, уынхара апны сабапрата йуызгӏанагыз, бзирата йуызгӏанагыз ауи тӏакӏв айшыста угӏаквчважвазтын. Сабапрата йсгӏанагыз йшпасзгӏанаг, ауаъа зъарагӏвыда хӏгвып йнадзата йнырша асхъан 15-кӏ аъара йнадзитӏ. Дзачӏвызлакӏгьи йара ймнение йхӏвитӏ, урышвта йсхӏвапӏ, йара йбаща дызпхьаз. Сдыртшхъватӏ зымгӏва, ажва гьалам, сдыртшхъватӏ, ауи тшаласырхъадзауата гьакӏвым, ауаса рыцӏбаквагьи рхӏватӏ ауи амкӏвагьи. Азаджв йхӏван публицистики, йхӏватӏ, литературно-художественное слово алауцӏитӏ, йхӏватӏ ажва. Ауи саргьи йсыцызбун ауи апш гӏващагӏара, ани саквйырбайахтӏ рыцӏагьи. Уацӏыхъван арахьрыла йшсхӏвауа апшта апхӏвыспакӏ слово о поэте, ауысагӏв йадына пафоснашвапӏ лхӏватӏ, йщтӏыхта. Уацӏыхъван йгӏванхауа сатапхьахын, щта таразпӏ лхӏватӏ, ауи щтӏыхрата акӏвпӏ ушаквчважвара атахъу, мызын ауысара лхӏватӏ, прозата йхӏчпарыквын хӏбзазарагьи прозахитӏ лхӏватӏ. Ауи ани йаквнаргахын лхӏватӏ, ауаса саргвыргъьахтӏ лхӏватӏ, бзипӏ лхӏватӏ. Саргвыргъьитӏ хвабыжта. Уалкӏгӏара ауи айшыста йырхӏвакваз ажваква араъа зымгӏва гьсзыхӏвахуашым, ауаса агӏвчва радкӏылара знапӏыцӏу Попов кӏьыдата хӏйыдзхъачӏвахтӏ. Хӏйыдзхъачӏван ауи ачечен сара рыцӏа йахӏбачвакваз ахыгӏв гвыла хӏайчважватӏ. Гвыла хӏайчважван йара Москва дшту, саргьи ахӏвахра дыршата йсымакваз щарда йасхӏвхтӏ. Йджьайщадзауата араъа йыргӏвуа гьакӏвым лхӏватӏ, шӏала йырхӏвахуа, Новиковагьи лхӏватӏ, шӏала йырхӏвахуата лхӏватӏ, щарда джьащахъвара хӏквынхӏкӏылитӏ лхӏватӏ, йгӏахӏрысабапхитӏ ауи лхӏватӏ, ауыла хӏъаныз дынапны Москва хӏъану. Аршӏыйара йазцӏабыргу, зуагӏахъа пхыцӏа згвыхьу Быджь Амир дыззычпу зымгӏвала, йдырраквала йгӏадзынгылу абанпара тшрыцагӏвйыршарныс йтахъыпӏ. Ауи атахъыра хӏуагӏахъа руачӏвымш йалацӏара духитӏ.